Novembrikuu tähendab seda, et suvised tehnikaspordisarjad hakkavad otsig kõik kokku tõmbama. Noored roolis Cupella Cup oli sellel aastal üks viimaseid sarju, mis jõudis viimase etapini 6. novembril Lange motokompleksis. Veel sügiselt leeb ilme võimaldas selle täismahus ja väga põnevalt läbi viia. Kokku sõideti hooaja peale 6 etappi, milledest 4 läheb üldises paremustabelis arvesse. Aga nüüd viimase etapi sündmuste juurde. Nagu ikka alustavad päeval noorema vanuserühma sõitjad, keda reeglina on etappidel osalemas ka kõige enam. Seekord siis tütarlapsi 9 ja noormehi 32. Taas tuleb tõdeda, et palju neid, kes alles esimest korda astusid samme tehnikaspordi karmil teel. Tütarlaste põhiline eitus läbi hooaja on käinud kahe kange, Elisabeth Tamme ja Mirtel Siku vahel. Nii oli see ka nüüd. Etapil 5. tulemuse eest olitses Susanna Keldo, kes oma päeva parima tulemuse saab kirja 3. voorus, koos tõsi 5 trahvi sekundiga oli see 0-1-10. Teises voorus tehtust puhas sooritus andis 4. tulemuse Karolina Kellile. Aeg oli siis 0-1-0-8. Etapi 3. tulemus sünnib Keiti Eeriku sõidust. Kui kahes esimeses voorus saavad määravaks rajatähise puuted, siis 3. voor tuleb puhtalt välja ja aeg 1 minut täpselt. Nagu öeldud, oli 2 tüdrukut napikese teistest parimad. Päeva alustab paremini Mirtel Sikk ja kõige parem sooritus tuleb tema poolt 3. voorus ajaga 59,953. Esimese vooru kehv tulemus koos 5 trahvisekundiga ei heidutanud Elisabeth Tamme. Teises voorus tuleb aeg, mis jääbki päeva parimaks 59,875, ehk siis ülina paremus ja etapi võit. Esikoht siin praegu viimasel etapil tuli, no see oli ikkagi selline korralik ja ilus punkt sellel hooajal. Jaa, et ma ei tea, mul eelmine kord ei olen kõige paremini, aga nüüd nagu, nüüd läks päris hästi ja kui ma oleks eelmine kord ka võiks paremini minna, siis oleks saanud kokku võttes esimeseks ka. No, kuidas võid, millest need sõltuvad, need sõidud siis, et millal siis nagu läheb paremini, millel mitte, et millest see siis kinni nagu on? Ma ei tea, lihtsalt vahepeal ma ei ole võibolla nii nagu, ma ei tea, ma ei kuula vahepeal vennad nii palju ja jah, et selles on käsi. Aga täna siin kuidas ja mis plaaniga sõitma läksid? Ma arvan, et see kord nagu ma läksin võibolla üritasin võibolla veidi julgemalt minna peale, aga nagu eks esimene kord on ikka, et julge vaata nii kiiresti minna, sest et sa ei tea, et kuidas nagu autoga on sõita seda rada. Ja see esimene voor, näiteks kui sa lähed esimest vooru sõitma, see on ikkagi selline rohkem nagu otsib ja veel prooviv voor, et seal ju tulemus sa tegema ei lähe, et hakkad kõigepealt ikkagi rajaga tutvuma. Jaa, sest et kui mul on see, et kui ma kõnn, siis näeb kuidagi hästi lais rada välja, aga tegelikult on see nagu päris kitsas autoga sõita, sest siis läheb, nagu see aeg läheb hästi kiiresti seal. Ja et kokkuvõtvalt jäid igati rahulauajaga ja kindlasti oli see kasulik kooaeg. Jaa, kindlasti, et selles mul tulevad ka, nagu mul on kindlasti teistel võistlustel ka kergem, kui mul pole nagu, kui ma seda võistlen siin. Harvad on need olukorrad, kus võistleja päeva parima tulemuse sõidab välja esimeses voorus. Selliselt tuli aga sõit välja Tanel Meieril, kes jääb 55,051 etapi 6. Teised voodud olid tal sama sekundi sees, aga parandust ei tule. Ülejäänud olulised ajad sünnivad ikka 3. sõiduvoorus. Lukas Laul parandab iga vooruga aega ja 3. üritusel saab ta kirja oma parima 54,938 tasuks 5. koht. Veel võimsamalt aga areneb Sten Luhtaru, kes esimese vooru aja 01-03 sõidab 3. voorus juba 53,8 peale. See on etapi 4. tulemus. Etapi võidu nimel käib aga äge andmine. Päeva samuti puhaste paberitega läbinud Karl Lellep saab 3. üritusel kirja aja 52,3. Sellest piisas sellel korral 3. tulemuseks. Päeva kohe liidrina alustanud Ron Gregor Kadak jätab võimsalt aja parandamist, kuid liigne üritamine 3. voorus maksab 5 trahvisekundiga kätte ja parimaks jääb teise vooru 51,5. Sellel korral siis teine koht. Etappi alustab sarja liider Marten Meindorf kehvalt, aga siis saab hoo ülesse ja tulemused paranevad. Olles ennem 3. vooru veel teine, suudab ta viimase läbimise teha 51,539, mis on 0,35 sajandiku parem kui teise koha mehel ja võidab ikkagi viimase etappi. Hooaeg on nüüd selleks korraks selles sarjas läbi. Võib öelda, et sinu poolt vaadatuna kindlasti oli väga edukas hooaeg. Jah. Kuidas see viimane etapp siis täna, et mis mõtetega rajale läksid, et oli vaja kindlasti see esikoht võtta või kuidas, mis mõtted olid? Üld kokkuvõttes juba olin võitnud, nii et teadsin, et siin väga ei pea pingutama. Ikka tahtsin seda esimest kohta. Mitu karikat sul kodus juba sellest hooajast on esikoha karikat? Viis. Viis, et üks etapp vist ainult oli selline, kus esikoht ei tulnud? Jah.
Juba pärast tulemal tulid aga rajale vanema vanuserühma sõitjad. Tõsi on see, et näiteks tütarlaste koha pealt ei tulnud seda sõitma enam liider Marta-Liisa Meindorf, kes andis võimaluse teistele. Kokku oli tütarlapse startis sellel korral 9. Iga vooruga korralikult trahvisekundeid kogunud Reelika Lindvee on lõpuks 5. Kolmanda vooru ajaga 01.37, seal sees 5 trahvisekundit. Neljanda tulemuse eest hoolitseb Lisette Luur. Kolmandas voorustal trahvisekundeid ei tule ja aeg on siis 01.08. Päris mitme kiire tüdruku puudumine annab võimalusi teistele. Kolmanda tulemuse etapil saab sellel korral Annabel Taaber. Üritamist on kõvasti, kuid trahvisekundid igast voorust ei luba sellel korral enamat. Parimaks jääb teise vooru aeg 01.01. Viimase vooru väga hea sõiduga tõstab ennast teiseks Grete Mia Meentalu ja seda ajaga alla 1 minuti. 59.5 sekundit siis täpsemalt. Suhteliselt kindralt kontrollib päeva Katleen Kaasan, teeb absoluutselt puhtad sõidud ja areneb ajalises mõistes iga vooruga. Parim tulemus tuleb kolmandast voorust aega 57.6 ja selle vanuserühma tüdrukute etapivõit on tõsi asi. Oli hooaja viimane etapp ja karikas sinu käest tõendab seda, et lõpuks läks ikkagi kõik hästi. Jaa, et proovida sai ja sai neljandate, kolmandate, teist kohta, aga lõpuks esimene tuli ka, nii et lõpes hästi. Kuidas seda tervet hooaega hindad, et sinu enda seisukoha pealt oli see sulle kasulik, oli see sulle põnev sõitsin? Jaa, ei, kindlasti ma õppisin väga palju sellest, nagu kuidas rae peal, kus kohas neid kiirendada või piirduvutada, kus nagu aega rohkem kiiremini saada, nii et see õpetas väga palju. Kas tehnikasport sinu jaoks on see selline väljakutse, millega ka tulevikus näiteks mingilgi määral tegeleda? Kindlasti see pakkus väga palju huvi, nii et ma arvan, et ma otsin viise, kuidas sellega edasi liikuda. Et isegi see selline väike mõte? Jah, on. No hooaja kokkuvõttes ilmselt sa saad ka sinna kuskile vedestalil. Ma ikkagi täpselt nüüd ei tea, kuidas see vahekord seal oli. Marta-Liisa praegu siin küll loobus, aga igati selles suhtes oskad ja julged julgustada ka teisi sellises sarjas osalema, eriti just tüdrukud. Jaa, kindlasti kõik võiksid proovida seda. Kui alguses sai mainitud, et reeglin esimest voorust väga päeva parimat tulemust ei tule, siis vanemas vanuserühmas poisid nii ei arvanud. Nii lõpuks kuuendaks, viiendaks ja neljandaks ainult tegid seda just esimeses voorus. Viienda aja sõidab esimeses voorus välja Kaur-Aron alaväli 51.946. Teises voorudes, eriti just kolmandas sõidus, on üritamist palju, aga kahjuks ajalised karistused pärsivad seda. Sama jutt kehtib neljandal on õpetanud Indrek Siimensoni kohta, kes samuti esimeses voorustab enda päeva parima aja tulemusega 51.145. Teised üritused on samuti trahvisekundite rohked. Päeva kolmas tulemus selles arvestuses sünnib kolmandas voorus. Sarja liider Marta Nõunama võtab ennast otsustavaks rünnakuks kokku ja paugutab 50.911. Seda tuleb teha selleks, et juba oli ees teises voorus liidri aeg 50.832, mille sõidab välja Renet Riitsalu. Kusjuures kolmandas voorus saab ta Martinist 1/100 sekundit kehvema aja. Nagu muuseas ja lause mängeles võtab etapilt võidu Larsen Lubi, kes eriti heas hoogu on sattunud hooaja teises pooles. Pärast esimese vooru ebaõnnestumist on ta teises ja kolmandas voorus ülivõimas ja ületab ainsana 50 sekundi piiri. Võiduaeg 48.7 tuleb kolmandast voorust. Kuidas see tänane võistluspäev sinu jaoks oli, sest tegelikult tulemust hakkas sealt kohe ikkagi juba teisest voorust tulema, et esimene voor oli selline otsimine taas. Algust oli autotunnetus kätte saada ja teised voorud läksid juba laduselt. Tervese hooaeg, kuidas sina hindad sellises karussellis kaasa löömist siin sõitmist? Väga lahe on olnud ja hooaeg on super. Kas sa otsid rohkem sellist nagu sportlikku pinget või sa ikkagi õpid ise ka natukene ja tahad nagu ise areneda rohkem? Et kui tähtis sulle see on, et see võitjakarikas ikkagi su käes lõpuks on? Eks ma olen ikka õppetunde saanud ja õppinud ise palju siit sarjast. Ja... Kas tehnikasport on ka sinu jaoks midagi sellist, millega võiks näiteks tulevikus ikkagi tõsisemalt tegelema hakata? Kindlasti on. Mis asi see võiks olla, mis nagu südame lähedasem on? See on ralli või võib-olla mingisugused krossialad või kuidas sa ise praegu kõrvalt vaatad? Ralli oleks äge sõita kaasa. Hooaeg Noored Roolis Kupella kapsarjas on sellega läbi. Juba 3 aastat seda korraldanud seltskond jääb kohe kindlasti selle aastaga rahule. On seda sarja siis ikkagi keeruline korraldada ka, et noorte oli üks korralik selline võistluste? On keeruline, kui on endal väike pere kodus. On keeruline, kui on mitmed ettevõtted, mida juhtida. On keeruline, kui seda aega niigi napib, seda võetakse kõige arvelt ja on keeruline leida rahastus selle sarjale just, et see pool on hästi, mis võibolla meil jääb ajanappuse tõttu küsida abi juurde, et lihtsam on ise pikk päev teha alati, et praegu kompenseerime sellega. Seega selle sarja toimumise saatus uuel aastal on veel lahtine. Loodame, et meil on ärgseid entusiaste, kes seda teha viitsivad. Sarja absoluutarvestuste parimate autoasutamine aga leiab aset Eesti autospordi kaalal jaanuarikuus 2023.